la mort de la mer. Car tu mourras aussi, toi qu'on croit immortel, toi que notre louange et nos vœux complaisants t'ayant fait déesse, adorée comme telle. Vieille, tu n'auras pas toujours 15 ans. Tu connaîtras aussi les chevaux qu'on débride, et les adieux forcés aux jours agonisants, et les cheveux blanchis, et l'implacable ride, et la seconde enfance aux pas irrésolus, et la décrépitude à la laine putride. Tu connaîtras cette heure où de pleurs superflus on tâche à ranimer les antiques verveines qui fanent dans vos doigts et ne fleuriront plus. Cette heure des regrets et des oraisons vaines où l'on veut rappeler le printemps qui s'enfuit, où le sang plus épais se glace dans les veines, où la chanson du cœur s'éteint à petit bruit, où l'on sent lentement au fond de sa prunelle le soleil las descendre en l'éternelle nuit. Et ce n'est pas le vent qui viendra de son aile fondre à force d'amour tes membres desséchés, c'est la terre au corps mou qui t'aurait bu en elle. Pour apaiser sa soif et nourrir ses rochers, tous les sels et les sucs de tes eaux généreuses dans son sein peu à peu se seront épanchés, car c'est, en la baisant, ta tombe que tu creuses. À toujours y passer, tes mobiles vapeurs s'immobiliseront dans ces chairs ténébreuses. Longtemps tu te fieras à ces fleuves trompeurs pour te les ramener de leur course secrète, et tu ne verras point que leur molle torpeur. En garde le meilleur dans d'obscures retraites, et que pour enrichir le sol tu t'appauvris, car il ne te rend pas tout ce que tu lui prêtes. En même temps, sous une averse de débris, ton lit s'exaucera par d'insensibles crues de tous les ossements de ceux que tu nourris. Et ces larves un jour au soleil apparu, y serviront d'assises au continent nouveau, où tes flots briseront les socs de leurs charrues. Ainsi, la terre et toi confondant vos niveaux, c'est le tien qui devra subir la loi dernière. La lutte est inégale entre vos cœurs rivaux. Elle si mendiante et toi trop aumônière, grâce à tes charités son triomphe est certain. C'est elle qui sur toi plantera sa bannière. Et tu reculeras d'un pas chaque matin, d'un autre pas encore chaque soir devant elle. Elle te prendra tout, tes vagues de satin, tes plages d'or et tes écumes de dentelle. Elle mettra ton corps à tatiner tout nu, et tu devras mourir. Alors, pauvre immortel. Oh, quel jour! Je le vois en rêve. Il est venu. De cette immensité radieuse et mobile, il ne reste plus rien qu'un lac aux flots menus. Un vase où frémit un brin d'algues débiles, un marais croupissant, morne et silencieux, épais comme un crachat, noir comme de la bile. Quelques agonisants sont là, buvant des yeux, humant à plein poumon ce peu d'eau qui demeure et qui va dans l'instant s'exhaler vers les cieux, connaissant qu'eux aussi mourront à la même heure où la brume suprême aura quitté le sol. Ils tremblent, sans pouvoir empêcher qu'elle meure. Comme au lit d'un malade on guette encore le vol, sur un miroir de son haleine exténuée, par moments vers l'espace ils redressent leur col, pour voir sur l'implacable azur quelques nuées. Mais le souffle qui va s'envoler est trop peu pour ternir ce miroir de sa vague buée. Il s'évanouira dans cet abîme bleu. Il s'y sera fondu sans marquer qu'il y passe, sans même que personne ait pu lui dire adieu. Et pourtant, ce qui fuit avec lui dans l'espace, ce qui disparaît là pour ne revenir plus, à jamais absorbé par l'infini rapace, c'est l'antique fracas des flux et des reflux. C'est l'hymne séculaire entonné par les grèves, les fleuves, les moissons et les bois chevelus. C'est tout ce qui vibrait, clamait, chantait sans trêve, la plante et l'animal et le cœur agité de l'homme où bouillonnait tant de vœux, tant de rêves. C'est avec tous ces bruits toute l'humanité, depuis les jours lointains où nous étions des brutes,
au jour où l'on bâtit la dernière cité. C'est nos ambitions, nos pensées, nos luttes, les générations à l'assaut du progrès, montant toujours malgré les haltes et les chutes. C'est le savoir tenace et vainqueur des secrets, les arts extasiés comme une épiphanie, l'amour où l'infini se montre de si près, qu'à l'éclair du baiser et de la chair unie, il semble que d'un coup l'éternel univers s'épanouit au fond de cette fleur bénie. C'est tous les horizons que nous aurons ouverts, c'est tous les noms sacrés de toutes les histoires, tous les trouveurs de lois, tous les chanteurs de vers, tous les triomphateurs debout sur leur victoire, tous les héros qui pour éclairer le chemin ont offert au bûcher leur corps expiatoire, tous ceux d'hier, tous ceux qu'on aura vus demain, tous ceux qui par la flamme, une fois allumée, inextinguible aura passé de main en main. C'est la terre vivante et par nous exprimée, c'est notre âme et la sienne aussi, c'est tout cela qui dans cette vapeur va partir en fumée. Ah, en vos cœurs pieux plutôt absorbez-la, dernier être penché sur cette moribonde, ne la laissez pas fuir et s'envoler de là. Car la source divine où l'existence abonde est tarie, et les vieux espoirs sont superflus, des retours qui jadis sa marche vagabonde. Sa vigueur est à bout, les temps sont révolus, et quand s'exhalera de sa bouche si pâle, ce souffle qui jamais n'y redescendra plus, ce sera de la terre aussi le dernier râle, après quoi, décharné, ses membres raidiront, et le vent de la mort gercera de son râle, ce cadavre hagard tournant toujours en rond, qui n'ira même pas contre un astre de foudre, de son hideux squelette un jour briser le front, mais qui se réduira sinistrement en poudre, et que l'éternel gouffre aux incessants travaux, dans ses chaos futurs finira de dissoudre, pour servir de fumier à des mondes nouveaux. Ô mère, ne pousse pas vers cette heure dernière, d'un galop si fougueux l'élan de tes chevaux. Laisse un peu reposer leur flottante crinière, ne te dépense pas trop de charité, longtemps, longtemps encore dans ta beauté plénière. Berce tous les enfants sous ta force abritée, songe que, toi parti, ô divine nourrice, il ne restera rien à ces déshérités, pour que plus lentement ta mamelle tarisse, sois ménagère enfin de son lait précieux. Ô mère prodigue, apprends à ton cœur l'avarice. Ne souffle pas si fort vers les avides cieux, ces vivantes vapeurs qu'un jour nos tristes races chercheront en vain pour rafraîchir leurs yeux. Ne dilapide plus le trésor de tes grâces, à l'espace, au soleil, au vent, au sol voleur, qui le boivent sans fin de leurs lèvres voraces. Ô mère, que ton printemps se garde dans sa fleur. Ô mère, ne rate point l'heure du noir mystère, où dans l'exhalaison de ton suprême pleur, s'envoleront notre être et l'âme de la terre. Ô mère qui nous a fait, ô mère que nous aimons, mère adorable, mère bonne, mère salutaire, mère aux cheveux d'argent coiffés de goémons, mère qui porte l'avril dans ta verte prunelle, ô chair de notre chair, ô vent de nos poumons, ô mère qui nous paraît la jeunesse éternelle, ô laisse-nous longtemps encore dans l'avenir croire à cette jeunesse et rajeunir en elle, et nous imaginer qu'elle ne peut finir, et toujours en vouloir l'incessante caresse, et la faire à nos vers incessamment bénir, et la boire sur ta bouche d'enchanteresse, sans y voir les baisers s'éteindre agonisants, et sans jamais sentir, ô mère, vieille maîtresse, que les jours sont venus où tu n'as plus 15 ans.